Уӕ зӕр хорз, хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гукаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Ахуырад, культурӕ, спорт ахӕмтӕ сты Дзӕуджыхъӕуы бюджеты хӕрдзты хӕйттӕ. Ацы аз парламенты ӕмбырды ма депутаттӕ ӕрдзырдтой ӕхсӕнадон транспорты фарстатыл дӕр, бӕлвырддӕр чысыл фӕстӕдӕр. Республикӕйы медицинон организациты кусы нымӕцон платформӕ пациентты ӕппӕт информациимӕ. Ахӕм аналитикон центр дохтыртӕн ӕххуыс у рынчыны уавӕрмӕ лӕмбынӕг ӕркӕсынӕн медицинон статистикӕйы бюройы тыххӕй нӕ равдысты. Ӕрдӕгмӕ куыст Хъӕбӕлоты Билары номыл уынджы цы ног хӕдзӕрттӕ сарӕзтой, уыдоны цӕрджытӕ хъаст кӕнынц. Сӕ алфамблай фӕзуат сын ӕнӕзылдӕй ныууагътой, уый канд ӕнаив нӕу, фӕлӕ ма ӕрвылбоны царды адӕмӕн ӕвзарын кӕны зындзинӕдтӕ. Фарон Дзӕуджыхъӕуы бюджеты хӕстгонд ӕрцыд 8 миллиард сомы бӕрцӕн. Уый тыххӕй администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав фехъусын кодта парламенты дыууын дыккӕгӕм ӕмбырды. Ацы аз дӕр бюджетӕн уыдзӕн социалон нысаниуӕг фӕрӕзты 70% ӕрвыст ӕрцӕудзысты ахуырад, культурӕ ӕмӕ спортӕн. Фӕнд ма кӕнынц ӕхсӕнадон транспорты куыст банывыл кӕнын дӕр. Аивдзысты 18 муниципалон маршруты, 14 та бынтон айсдзысты. Фарон уӕлӕмхӕстӕй балхӕдтой 38 нырыккон автобусы, 32 та ма самал кӕндзысты къазнайады сӕрмагонд кредитмӕ гӕсгӕ. Формирование городской среды программӕмӕ гӕсгӕ та Дзӕуджыхъӕуы саив кодтой 19 ӕхсӕнадон фӕзуаты, цыппӕрдӕсмӕ базилдзысты ацы аз. Уыдоны хыгъды Пушкины сквер ӕмӕ Фӕскомцӕдисонты парк. Сӕ рацарӕзтӕн рахай кодтой 22 милуан сомы. Есть эскизное решение, я уверен, оно вам понравится. Но то, что касается деревьев, действительно, действительно, они в аварийном состоянии. Московская компания Никулец обследовали более около 70% деревьев. Их необходимо привести в надлежащее состояние. Ӕрыдон, Красногор, Транскам фӕндаджы цыппӕрдӕсӕм километры хиды рацарӕзтӕн регионы хицауад ӕлхӕндзӕн йӕ алыварс цы зӕххытӕ ис, уыдон. Уый тыххӕй фехъусын кодтой хицауады ӕмбырды. Ныртӕккӕ объект ис заууат уавӕры. Дзанайты Барис дзуапдӕттӕг комитетӕн бабар кодта хиды рацарӕзтыл афоныл баххӕст кӕнын. Ныртӕккӕ та дзы фыдбылыз ма ӕруадзынӕн ӕмбӕлгӕ мадзӕлттӕ аразын. Иу цау ма Цӕгат Ирыстоны ныр ис аст сӕйраг хъӕуы. Раздӕр уыдысты авд районы центртӕ Мӕздӕг, Ӕрыдон, Алагир, Цыкола, Елхот, уыимӕ хъӕутӕ Дур-Дур ӕмӕ Нар. Нырма хыгъды фӕзынд Дигора дӕр. Ахӕм статусы арӕхдӕр архайдзӕн паддзахадон программӕты. Хицауады ӕмбырды ма снысан кодтой сывӕллонӕн фӕлладуадзӕн бынаты иу бон фӕуыны аргъ. Ивгъуыд аз сывӕллӕтты дзӕбӕхгӕнӕн кампанийыл схардз кодтой 202 милуан сомӕй фылдӕр, ацы аз ӕхцайы бӕрц зынгӕ фӕфылдӕр. Сегодняшним решением мы увеличиваем стоимость одного дня пребывания ребенка в местах отдыха. В прошлом году на детскую оздоровительную кампанию было направлено более 220 миллионов рублей. И охват был более 36 тысяч наших детей. В этом году сумма выросла почти на 20 миллионов рублей а количество детей планируем увеличить до 40 тысяч. Главное обеспечить детям комфортные и безопасные условия. Руководитель республики Сергей Иванович Меняйло ставил задачу активно задействовать в летний период пришкольные лагеря и проводить на их площадках тематические смены. Прошу серьезно отнестись к этой работе. Цӕгат Ирыстон бындуронӕй цалцӕг кӕны Черниговы районы скъола ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндон, ног дзы кӕны дондзӕуӕн системӕ. Раздӕр ма уын куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй район республикӕ бакодта йӕ бӕрны. Нӕ специалисттӕ йӕ бацӕттӕ кодтой хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ. Уымӕй уӕлдай ма бынатмӕ фӕхӕццӕ кодтой аивадон литературӕ ӕмӕ уырыссаг ӕвзаджы чингуытӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой оперативон штабы ӕмбырды. Ацыд регионы хицауады сӕрдар Дзанайты Барисы разамындӕй. Фидӕн аз Цӕгат Ирыстоны арӕзтады министрад Новополтавка хъӕу ӕмӕ Черниговка поселочы сцалцӕг кӕндзысты скъолатӕ. Дзанайты Барис куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй нысангонд мадзӕлттӕ хъӕуы афоныл баххӕст кӕнын, уыимӕ бӕрзонд хӕрзхъӕддзинадимӕ. Министерство финансов нашей республики предусмотреть финансирование мероприятий. в рамках реализации специального инфраструктурного проекта на территории Черниговского района на 2024 плановый период 2028 годы. Министерству строительства представить главе республики на утверждение согласованный с администрацией Черниговского района Запорожской области проект плана восстановительных работ 2024-2028 годы. Минстрою МинЖКХ республики представить предложение по видам и объемам восстановительных работ. IT-технологиты руаджы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы ногдзинӕдтӕ ӕхцондзинад хӕссынц, архайд фенцондӕр ӕмӕ фӕтагъддӕр. Ныртӕккӕ алы медицинон куыстуаты дӕр пайда кӕнынц нымӕцон системӕйӕ. Ам пациенты тыххӕй ссарӕн ис ӕппӕт хъӕугӕ информаци. Йӕ низы хъӕд дохтырмӕ цал хатт ӕрбацыд ӕмӕ цавӕр процедурӕтӕ ацыд, уый. Системӕйы руаджы рынчын уайтагъд ссары хъӕугӕ дохтыры. Нымӕцон библиотекӕйы куысты тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Приходя на диспансеризацию. Диспансеризацийы рӕстӕг дохтырмӕ хи ныффыссыныл бирӕ рӕстӕг ацӕуы, онлайн хуызы та хъуыддагӕн бахъӕуы цалдӕр минуты. Ныр алцыдӕр фӕткмӕ гӕсгӕ, ӕппӕтдӕр пациенты удӕнцойӕн. Системӕйы куысты руаджы поликлиникӕмӕ ӕрбацӕугӕйӕ регистратурӕмӕ цӕуын нал хъӕуы. Процедурӕмӕ хи ныффыссын алкӕй бон дӕр у. Уайтагъд дохтыр райсдзӕн хъусынгӕнинаг, пациентӕм йӕхи кӕй бафыста, уый тыххӕй. Просит человек записаться к Зӕгъӕм, адӕймаджы хъӕуы стоматологмӕ, уӕд ӕм ӕвзары стоматолог фыст ӕмӕ уӕгъдталон кӕцы специалистмӕ разына, уымӕ хи ныффыссын. Республикӕйы медицинон кусӕндӕтты архайд цӕуы бӕрц программӕмӕ гӕсгӕ. Уый руаджы нысан кӕнынц рынчынты нымӕц, сӕ низы хъӕд, цӕрджытӕ арӕхдӕр цы лӕггӕдтӕй пайда кӕнынц, уый. Уымӕй уӕлдай ма дзы дарынц пациентты тыххӕй информаци, анализты хатдзӕгтӕ. Бӕрӕггӕнӕнтӕй цыфӕнды афон дӕр спайда кӕныны бон у куыд дохтыртӕн, афтӕ пациенттӕн дӕр. Уый тыххӕй хъӕуы паддзахадон лӕггӕдты порталы Мӕ ӕнӕниздзинад хаймӕ бахизын. 2002 ӕртыккӕгӕм азы дзы спайда кодтой 120 000 адӕймагмӕ ввахс. Произошел значительный рост по количеству. 2002 дыккӕгӕм азимӕ абаргӕйӕ электронон хуызмӕ раивтам фылдӕр документтӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ ӕмӕ ивгъуыдимӕ абаргӕйӕ авд хатты фылдӕр. 4 800 000 документы. Уый руаджы пациентӕн фадат ис паддзахадон порталы уылты медицинон сыфтӕй пайда кӕнын. Уӕлдай ӕргом здахынц, уӕззау ӕмӕ ӕппынӕдзух низджын чи у, ахӕм адӕммӕ. Программӕйы сӕм дохтыр бӕстондӕрӕй кӕсы. Ӕмбӕлгӕ процедурӕтӕ сын рафыссынц афӕдзы ӕмгъуыдмӕ. Паддзахадон порталы хи бафыссыны фӕстӕ та сӕм ӕрбацӕуы хъусынгӕнинаг, дохтырмӕ цӕуын афон у, зӕгъгӕ. Каждый новый выявленный пациент, который выявляет Рӕуджыты кӕнӕ онкологон низтӕ куы раиртасӕм, уӕд сӕ бахӕссӕм федералон регистрмӕ. Пайда дзы кӕнынц ӕгас бӕстӕйы. Ома, кӕд пациентмӕ низ мах ам нӕ республикӕйы раиртасӕм, уӕд Петербург кӕнӕ Мӕскуымӕ куы ацӕуа, уӕд регистры фӕрцы уыцы дохтыртӕ дӕр рынчыны тыххӕй ӕппӕт информаци базондзысты. Цы иртӕстытӕ ацыд, цы хуызы йӕ дзӕбӕх кодтой, уый тыххӕй ӕппӕт информаци. Программӕйы райрӕзтыл ӕппынӕдзух кусынц, бахӕссынц ӕм ногдзинӕдтӕ ӕмӕ лӕггӕдтӕ. Суанг ма дзы справкӕ онлайн хуызы скӕнӕн дӕр ис. 2023 азӕй та медицинӕйы пайда кӕнынц аразгӕ интеллекты технологитӕй. Уый руаджы исдзысты анализ ӕмӕ риуыгуыдыры органты томографийы рӕстӕг ивддзинӕдтӕ иртасдзӕн. Уазиты Зӕлинӕ, Ӕгайты Алена, Гаджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Микрорайон Ног горӕты цӕрджыты 4 азы дӕргъы фӕнды базонын, сӕ хӕдзӕртты алыварс аивгӕнӕн куыстытӕ кӕмӕ хауынц, уый. Адӕм хъаст кӕнынц, фистӕгӕй цӕуджытӕн ацӕуӕнтӕ арӕзт никуы ис, уый тыххӕй машинӕты фӕндагмӕ рахизынц. Ахӕм уавӕрты ӕдасдзинадӕн йӕ кой дӕр нӕй. Бынатмӕ ацыдысты ме мкусджытӕ, сӕ ӕрмӕгмӕ сын бакӕсӕм. Все дети, о которых мы говорим, 85 детей с этого двора, будут вынуждены вот так по проезжей части идти в школу. Хъӕбӕлоты Билары номыл уынджы ӕртӕ хӕдзары арӕзтад фӕци 4 азы размӕ. Кӕртытӕ ӕхгӕд ӕмӕ ӕнцонвадат, фӕлӕ сӕ нывыл арӕзтӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ ӕппындӕр ницы и. Планмӕ гӕсгӕ ам хъуамӕ къахвӕндӕгтӕ ӕмӕ цъӕхфӕлыст уыдаид, фӕлӕ уыдон цӕрджытӕ сӕ цӕсты кӕронӕй дӕр нӕ федтой. Ныр сӕ фатертӕм бахауыны тыххӕй хӕдтулгӕты фӕндагмӕ рахизынц, уӕдӕ цы фӕуой. Хӕдтулгӕтӕ дыууӕрдӕм кӕм кӕнынц, уыцы фӕндагыл цӕуын та цас ӕдас у? Дӕ сывӕллоны дуканимӕ дӕр ма арвит. Фистӕгӕй цӕуджытӕн дзы ахизӕн арӕзт дӕр нӕй. Уый аххосӕй дыууӕ уынджы тигъыл аваритӕ арӕх ӕрцӕуы. С увеличением заселения нашего микрорайона, Конечно же, увеличивается и движение автотранспорта. И нашим детям очень страшно это переходить. Это, представляете, вот, ну, ни светофоров, ничего нету. Ӕххуысмӕ адӕм фӕсидтысты горӕты администрацимӕ ӕмӕ куыстыты ӕххӕстгӕнӕгмӕ дӕр, фӕлӕ сӕ уавӕр нырма дӕр нӕ фӕхуыздӕр. Ныр фӕнд кӕнынц прокуратурӕмӕ фӕсидын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Кцойты Тамила, Гӕджиты Георги, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕдӕазмӕ Дзӕуджыхъӕуы уыд ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм дыууӕ чиныджы презентаци. Зонадон-популярон рауагъд Сто имен, документтӕ ӕмӕ къамты хуызы ӕвдисы Цӕгат Ирыстоны Советон Социалистон Республикӕйы истори. Йӕ аразджытӕ историон наукӕты кандидат Цӕрикъаты Алан ӕмӕ республикӕйы национ наукон чиныгдоны директоры хӕдивӕг Бибуаты Иринӕ. Чиныг «История становления и развития государственности Северной Осетии» дзуры Цӕгат Ирыстон йӕ райрӕзты фӕндагыл цы зындзинӕдтимӕ сӕмбӕлд, уыдоныл. Фыст дзы ис республикӕйы бӕрнон бынӕтты чи куыста, ахӕм адӕймӕгты тыххӕй. Автортӕ, историктӕ Феликс Киреев ӕмӕ Таутиаты Хъазыбег. Чингуытӕ сты официалон киоск «Ногбоны». Адӕммӕ цы равдисӕм, уый нӕм ис. Ӕмӕ ацы чиныг афтӕ кӕсгӕ нӕ бакӕна, фӕлӕ куы рафӕлдаха йӕ райдианӕй йӕ кӕронмӕ дӕр цыдӕр ногдзинӕдтӕ базондзӕнис. На наш взгляд, все эти мероприятия, как Мах афтӕ хъуыды кӕнӕм ӕмӕ ацы чингуытӕ иттӕг хорз бӕлвырд кӕнынц республикӕ 100 азмӕ цы фӕндаг рацыд, уый автономийы бындурӕвӕрдӕй абоны онг. Уый фӕдыл зӕгъӕн ис ӕмӕ сын стыр ӕмӕ ахадгӕ нысаниуӕг ис. Хӕххон металлургон институты сарӕзтой наукон-практикон семинар уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты хсӕн. Йӕ темӕ «Патриотизм куыд Уӕрӕсейы ӕхсӕнады сӕйраг хӕзна». Архайдтой дзы студенттӕ, педагогтӕ ӕмӕ ахуыргӕндтӕ. Ныхас кодтой цыппар ахсджиаг темӕйыл. Патриотизм куыд паддзахады бындур, социалон-философон хъуыдыкӕнынад, монон ӕмӕ историон хӕзнатӕ ӕмӕ нырыккон Уӕрӕсейы политикон культурӕ. Нӕ институты цӕуы семинар, ӕмӕ ацы семинары тематикӕ у тынг хуымӕтӕг. Мах ӕрбахуыдтам абон нӕ хистӕр фӕлтӕртӕй кадджын ӕмӕ нымад лӕгтӕ. Мах ӕрбахуыдтам нӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕй кадджын ӕмӕ хуымӕтӕг адӕмы, кӕцытӕ равдыстой сӕ тых, сӕ хъару, сӕ фӕллой. Ӕмӕ нӕ тынг фӕнды, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ нӕ институты чи ахуыр кӕны, уыдон сӕ дарддӕры цард афтӕ саразой, цӕмӕй сӕхӕдӕг дӕр суой дӕнцӕг, сӕ фӕстӕ чи цӕуы, уыдонӕн. Фестиваль «Истори хъахъхъӕнджытӕ» ацыд Дзӕуджыхъӕуы республикӕйы 30 ахуырадон кусӕндонӕй фылдӕр равдыстой скъолайы музей цавӕр хъуамӕ уа, уый. Равдысты архайдтой ахуыргӕнджытӕ, директоры хӕдивджытӕ ӕмӕ ахуырдзауты хиуынаффӕйады раззагдӕртӕ. Фестиваль у фыццаг, йӕ аразджытӕ «Навигаторы детства» ахуырадмӕ, культурӕйы министрадтимӕ иумӕ. Музей в ближайший год станет тоже неотъемлемой частью каждой школы. Безусловно, есть школы, которые отличаются уже очень содержательными музеями, в силу, возможно, каких-то обстоятельств, исторических событий. Но сегодня те 30 музеев, которые представлены, это, безусловно, как и название этого конкурса, вы, ребята, хранители истории. Фестивалы архайджытӕн радзырдтой алы экспонатӕн дӕр йӕ бон кӕй у истори бахъахъхъӕнын. Мадзаларазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ музейон педагогикӕ ахуырады хай у ныр дыууӕ азы дӕргъы. Абон хъомыладон куыстӕн стыр нысаниуӕг и ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр. Уыимӕ скъолаты музейтӕ хъуамӕ арӕзтой алы скъолайы дӕр. Уый хауы абон федералон реестрмӕ, цӕмӕй скъолаты нысангонд уой музейтӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мах снысан кодтам ахӕм фыццаг регионалон фестиваль скъолаты музейтӕн. Ӕмӕ абон мах хъуамӕ нӕхи цӕстӕй фенӕм нӕ не скъолаты музейты куыст, уымӕн ӕмӕ нӕхи республикӕйӕн дӕр ӕмӕ Уӕрӕсейӕн дӕр ис стыр истори, стыр культурӕ ӕмӕ уыцы культурӕ, уыцы истори иууылдӕр ӕххӕст кӕнынц не скъолаты. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, дарддӕр нӕ эфиры программӕйы рӕстӕгыл стауын зӕгъын хӕрзизӕр.